دعاء المتزوج وشراء الدابة. Doa saat menikah atau membeli binatang tunggangan. إذا تزوج أحدكم امرأة أو إذا اشترى خادما فليقل: Apabila salah seorang di antara kalian menikah atau membeli seorang budak atau pelayan, hendaknya berdoa: اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلتها عليه، وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه. Ya Allah, aku memohon kepadamu kebaikannya dan kebaikan tabiatnya. Aku memohon perlindungan kepadamu dari keburukannya dan keburukan tabiatnya. وإذا اشترى بعيرا فليأخذ بذروة سنامه وليقل مثل ذلك. Kalau ia membeli kuda tunggangan, hendaknya ia memegang punuk atau punggungnya, seraya mengucapkan doa di atas.